Cześć, witam Was w takim dziwnym unboxingu. Dostałem paczkę, przyszła mi już paczka z sklepu botland.com.pl i w tym filmiku będziemy sobie ją otwierać. Także od razu się zabieram tutaj do otwierania. Jest dość spora, jak na sklep elektroniczny. Odpowiedni nóż do odpowiedniego zadania, żebym sobie czasem czegoś nie ciachnął. Dobra. Teraz tu delikatnie, bo nóż wchodzi we wszystko jak w masło. To jest taki nóż do unboxingów teraz nowy. Okej, dobra, chyba nic nie ciachnąłem. Jeszcze tutaj. No. Ups. Dobra. No to zaczynamy. I zobaczymy, co tu jest. A jest tu dużo dziwnych rzeczy z dziwnym powodem ich przybycia. Wow, ale fajne. Pierwszy raz coś takiego mam. To coś jak te chrupki to wygląda. Ekstra, ale tu fajnie zabezpieczone. No to widzę, że sklep jak na fajnym poziomie to wysyła te paczuszki. Ale w sumie za taką cenę to się nie dziwię. Dobra. Na początek mamy przewód sieciowy Patchcord UTP, który w sumie jest mi tak naprawdę niepotrzebny, no ale tam wiadomo przyda się. O, kolejny papier ekstra. Kolejna rzecz to jest konwerter HD z HDMI do VGA plus audio. Bardzo fajna sprawa, było w miarę w przystępnej cenie względem innych sklepów. A o dziwo miał właśnie te kable w tej niższej cenie i to wszystko i w miarę to jakoś tam porządnie wyglądało. Także spoko. Kabel HDMI do Raspberry Pi. I kolejne rzeczy, to już będzie coś śmiesznego. O, obudowa do Raspberry Pi. Jejku. Ja wiedziałem, że to jest ogólnie Raspberry Pi, to jest małe, ale jak w momencie, gdy się to jednak zobaczy na oczy, na żywo, to się wydaje jeszcze mniejsze. To budowę sobie może zaraz otworzymy, ale wcześniej zaglądniemy dalej. Co tu jeszcze jest? Zasilacz do Raspberry Pi. Czy Pi? Nie wiem jak to już ten. Oho, zasilacz jest większy od tego. Aha, to jest. Co? Angielski? Ale bajer. Mamy tutaj zmienne nakładki i możemy sobie założyć polskie lub angielskie. Aż to otworzę. W sumie tam nic nie było na ten temat jakoś więcej napisane, więc może jednak nie będę tego teraz otwierał, chociaż to do góry idzie i to wtedy schodzi, tak? Czy jak? Jakiś trzpin taki, tylko jak to teraz ściągnąć? Czy to wciska się? To wcisnąć trzeba. O, wciska się, tak. Bo tu się. Aha, tu jest taki dzyndzel fajny. I jego się tym wciska i to wtedy wychodzi. Bardzo fajnie zrobione. Tu mamy takie dwa styki. I elegancko. Podoba mi się. Takie uniwersalne. I okej, tu jest ten zasilacz na mikro USB. Ile on tu ma? Ja w sumie nawet nie wiem. 2,5 ampera. Wow, 5,1 V. To jest właśnie takie śmieszne, że 5,1 a nie 5,0. Woreczki to sobie z tym zachowam. To razem gdzieś tu położę. Ok, i lecimy dalej. Kolejny papier, kolejne gąbeczki. Coś świetnego. A co tak mało? Aha, tu w pudełku reszta będzie. Wow. Co my tu mamy? Dokumenty. I tu dokumenty dają fakturę całą w liście osobnym, w kopercie. Świetne. Ok, to odłożymy i lecimy dalej. O, to jest fajna rzecz. Znaczy to jest śmieszna rzecz. Wziąłem, bo muszę powiedzieć, że tak, w tej paczce ogólnie jest sporo rzeczy, które wziąłem tylko po to, żeby dopełnić przesyłkę żeby mieć darmową przesyłkę, więc do tych rzeczy zaliczają się na przykład te wkrętaki precyzyjne, które chyba kosztowały jakieś 3 zł. Więc nie spodziewam się, żeby one coś odkręciły nawet. Obstawiam, że jak będzie coś twardszego, to zaraz się obrócą
ale zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w rzeczywistości. Ale kasetka nawet fajna taka w miarę, ale widać, że to jest takie dość tanie, bo ten plastik taki krzywodlany. To nawet do metalu takie w dotyku nie jest, bardziej już ta rączka jest taka metalowa niż ta końcówka. Tutaj jakieś w ogóle to śmiesznie wygląda, za duża dziura, wszystkie w miarę dopasowane, taka wielka dziura, jakby nie wiadomo co tu miało być i to lata sobie. No dobra. Ale o dziwo kasetka się zamyka i tutaj nawet nie chce, sama się nie chce otwierać. Tu jest jakaś taka blokada, żeby to nie wypadało. No i nawet nie jest tak tragicznie. Nie jest dobrze, nie jest źle. Umiarkowanie. Ok, co dalej? No i mamy we własnej osobie Raspberry Pi Basic Pi 3. Co tu? Aha, radiator. Jakie to radiatorki małe. Ok, to zostawimy sobie na koniec. Co tu jeszcze jest? Dalej bąbeleczki, jakie fajne. A to co? Krówka? Krówka zapakowana w strunkowy woreczek. Świetne. Ekstra po prostu. Zaczynam lubić ten sklep. Nie mają żadnych jakichś tam zabaw w punkty lojalnościowe czy jakieś tam inne tego typu rzeczy, ale widzę, że nadrabiają całkiem porządnym zapakowaniem przesyłki oraz no takimi fajnymi smaczkami. To są pudełko z elektroniką. Jeszcze od razu to pudełko do końca otwórzmy i tu jest książeczka do nauki elektroniki, gdzie sobie czytałem piracką wersję i stwierdziłem, że fajna książka, dobrze ten jest wytłumaczone w miarę, coś z tego ogarniam, więc nabędę sobie wersję papierową, bo wygodniej jest tam przeglądać jakieś, po prostu cofać się z opisów do obrazków czy coś takiego, po prostu analizować to, co jest napisane. Zawsze to na papierze jakoś wygodniej. No i poza tym no, trzeba autorowi zapłacić za wiedzę, którą się z tego czerpie. A książka 30 coś złotych kosztuje, to jak na taką książkę to jest dość mało moim zdaniem, bo w przypadku innych książek to ceny około 60 się zaczynają. Ok, to w tym pudełku już tyle. Teraz tak, przejdźmy sobie może do tego Raspberry. Obudowa do Raspberry. 2, 3, B, RS. RS? Co to za RS? Coś tu mi się nie lubię tych pudełek, zawsze te motylki mi się tu zablokują tak, że to się później chce otworzyć. O kurde, nie chcę tego rozwalić. No, zrobię taki myk. Ok, dobra, otwarte. I mamy tą obudowę. Oh yeah. Ale słodziaśna. Taka z połyskiem, będzie ładnie kurz siadał. Dziurki na otwory na przewody. Od spodu się chyba też otwiera. Tu mamy na chłodzenie dziurki, żeby to tam się jakoś tam nie za bardzo Gdzie tu są zawiasy? To są zawiasy, czy to do góry podskakuje? Nie, do góry idzie. Wow! Tu widzę, że to jest takie wyłożone w środku. Myślałem, że to jest taka przestrzeń, tylko puste w środku, a tu jednak nie jest tak. Na tej zasadzie to chyba trzyma się to. A jak się wyciąga dół? Zatrzaski? Standardowo, czy są? Antypoślizgowe gumeczki, które też szybko pewnie kurzem zajdą. O! Aha, to jest tylko po prostu na tych... Nie, no jak to jest zrobione? A tu są zatrzaski, dobra, czyli są zatrzaski. To mi to tak na głupa wyszło. Teraz nie chcę wyjść. Okej. Czyli tak, aha, tutaj trzeba sobie czymś podwadzić. Albo tutaj... Chwila, moment. Gdzie ja to położyłem? Zaraz to wypróbujemy nasze wkrętaki precyzyjne. Co one wartają?
Czy one się ugną, czy plastik się ugnie? Delikatnie sobie to podwadzę i otworzymy tam. Dobra. Tylko jak to było? Nie, to tym nie będzie. Ja jakoś to rozgryzę, teraz nie będę się bawił. Żeby nie zepsuć jeszcze na wizji. Ok, to tu wchodzi tak. I tak fajnie tutaj zachodzi. I się trzyma. Świetna sprawa. Dobra, chowamy do pudełeczka. I otwieramy Raspberry. Co my tu mamy? Pudełeczko, które nie chce wyjść, bo jest na styk. No, mamy napisane co to... Aha, są te modele. Aha, w różnych językach, dobra. Otwieramy pudełeczko i mamy tutaj w takim fajnym woreczku naszą malinę. Jakie to malutkie. Instrukcje. Jakąś książeczkę szybkiego uruchomienia, poradnik. No i w sumie tyle. A jeszcze w tym woreczku jest karta pamięci, którą też sobie zamówiłem razem z systemem. Od razu jest też czytnik. Znaczy przejściówka na kartę SD. To mam, ale dobrze, że jest. Co? Myślałem, że to będzie Goodrama, a to Toshiby. To nie wiem, czy się cieszy, czy... Karta microSD. Nie, no coś innego przyszło. Przecież tam była klasa 10, a tu klasa 1. To nie wiem, czy to lepiej, czy to źle. Muszę sobie to na necie sprawdzić. Karta pamięci, system NOPS. Made in China. Świetnie. Jaka to jest prędkość? Na stronie było do wyboru klasa 1 lub ten... Tam jakaś microSD, SDHC. Pierwsza. Nie wiem, nie pamiętam tych oznaczeń, bo niektórzy różni producenci czasami mają różnie to. No nic, to na razie to zostawimy. Przejdziemy teraz do najciekawszego. Czyli pełnej ilości rzeczy kupionych, żeby było więcej za przesyłkę. Żeby za przesyłkę nie płacić. Mamy plecionkę, to akurat chciałem. Tutaj mamy termistor. W sumie nie wiem za bardzo jak się to obsługuje i co to tak jest. Znaczy wiem, że to jest coś do temperatury. Następnie jest układ czasowy THT-NE 555. Tu akurat chciałem sobie zamówić. Mamy 2 sztuki w środku, ładnie tak ułożone. Tutaj mikrokontroler AVR Atiny 13, też 2 sztuki. Jedna na końcu zakupiona, żeby tylko ten dołożyć ten. Haisu. Małe serwo po prostu. Z różnymi tutaj końcóweczkami, jak zwykle, chyba we wszystkich tak jest to zrobione. Też spoko, fajnie to wszystko z ładnym kabelkiem. Będzie można się wpinać. Krokodylki, które po prostu fajnie wyglądały, to sobie myślę, a wezmę, może się przydadzą. Zaraz zobaczymy, jak ten krokodylek, to jest takie, co mam przy mierniku, czy... No, takie troszkę... Ojejku, jak to ciężko chodzi. Takie trochę lichsze. Aha, i tu kabel sobie mogę zalutować, czy zapiąć. Spoko. Teraz jak to wsadzić? Po co ja to ściągałem? No nic, później się tym będę bawił, żeby to z powrotem założyć. Co jest dalej? Pin męski do obudowy gniazda Raster 5, coś tam. No, czyli wkładka do tych takich śmiesznych. Plecionka, tylko tu jest cieńsza, ale tak by więcej jest wrażenie. Później mamy układ logiczny. Jedna z rzeczy, które po prostu sobie pomyślałem, a wezmę. Ale po co to nie wiem. Tak po prostu wziąłem, bo nie był drogi. Złącze ARK. Pomyślałem, że może się kiedyś przydać. O! Czujnik odległości.
To sobie tak, będę miał malinę, będę miał mikrokontrolery, to i się tym w końcu też zajmę, może sobie tam leżeć, nie będzie mi ciążyć w szufladzie, to już sobie wcześniej zamówię. Ok, co jest dalej? Płytka uniwersalna, to akurat chciałem, by sobie zobaczyć jak tego typu płytki, bo mam takie tańsze, takie jednostronne i takie brzydkie, a tu jest taka zieloniutka, dwustronna. Ciekawe, czy się będzie na tym coś robić. Tranzystor bipolarny PNP. Elegancko, fajnie na takim tym było wrzucany. 5 sztuk, bo tyle sprzedają. Dioda LED. Aha, to nie widać nawet. No, tam jest taka biała. Mała. Tutaj co to mamy? Złącze typu BLS. A co tak śmiesznie, to jest wsadzone w ten... Aha, bo ja kupiłem 2 razy to. I są 2 małe woreczki wsadzone w jeden większy. No i do tego właśnie są też te blaszane tampiny, co były. Co mamy dalej? Czujnik temperatury. No to akurat było tam chyba już droższe, bo też takie malutkie, a 4 zł. Ale to akurat chciałem kupić, nie że przez przypadek. Listwę goldpinów. Zestaw goldpinów, co tutaj jest wszystko, ale cenowo się to nawet fajnie opłaca. Zobaczmy sobie. Mamy, ojejku. Tylko jestem ciekaw jak się rozcina o te, żeby to sobie gdzieś tam dopasować. Tu mamy podwójny zestaw. On się przerywa po tak tylko. Podwójny kątowy. Ojej. Wpina się to fajnie. Ale to ładnie pasuje. Świetnie. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Jeszcze jedna listwa. No i kątowe pojedyncze. No i spoko. Dobra, to chowam. I co dalej? Mamy tutaj złącza typu BLS, ale podwójne. Też 2 woreczki w jednym woreczku. Później pin żeński do obudowy, do tych właśnie tych ośmiesznych. A czy to już jest, czy nie? Nie, to jest chyba puste w środku i to trzeba włożyć. Bo ja nie wiedziałem, w sumie tak sobie wziąłem. Ale teraz już wiem, bo widzę to. Okej, tu się rzeczy kończą i mamy jedną rzecz, z którą właśnie w ostatniej chwili brałem, żeby tylko za przesyłkę nie płacić. Mamy tutaj mikrokontroler Atmega 16A. Ten taki szeroki, po szerokiej obudowie. 40 nóżek do zaprogramowania. Wow. Znaczy nie wszystkie do zaprogramowania. Kolejne krokodylki, tylko że czarne. Jak już czerwone, to i czarne. I przewody męsko-męskie 65 sztuk. Są różne długości? Różne. No, do płytki stykowej. Także to chyba wszystko. Czy ja coś tu pominąłem? O, tu mam jeszcze zestaw radiatorów, który rzekomo jest dodawany gratis. Pewnie coś tam tak naprawdę to jest wliczone, ale no fajnie to zawsze wygląda, jak jest coś napisane, że gratis. Takie małe radiatorki właśnie do Raspberry. I to chyba wszystko w tej przesyłce. Tu mam ten fajny, ale to muszę to rozciąć dopiero. Czy nie? To muszę... Nie muszę rozcinać, to jest po prostu otwierane też. Ta przejściówka mnie bardzo interesowała, bo nie mam żadnego monitora, żebym sobie mógł HDMI podpiąć, bo mój monitor nie ma HDMI. A do telewizora nie będę podpinał maliny, żeby coś na niej programować. Z folia ochronna, czy to takie kijowe jest? Coś to biednie wygląda. Aha, to jest folia ochronna, no dobra. No i elegancko jest, żeby... Chwila. Tu kabel wchodzi, czy co tu wchodzi? Dobra, tu kabel wchodzi. No i tutaj wtyk. Elegancko to. Wait a minute. Przecież malina ma mikro HDMI. A nie, dobra, ma duże HDMI. Myślałem, że ma mikro. Żebym się już przestraszył. Chwila, tu są... To jeszcze od spodu mam radiator założyć? To są 3 radiatory, od spodu jest jakiś ten układzik, czyli taki czarny. I od góry są 2. Jeden większy, drugi mniejszy. Nie wiedziałem, że ja to jeszcze mam coś
No dobra. To by było na tyle w tym filmie. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnych filmach.